Oke sayo chini Mwnai Sanjana bufuro sakham nogot langnai bufuro phunungnai joto borok to motamuti para bachikri ka heda rangri nyai rok joto borok no osuke suba lakya anga suba mani yagulo borok comment kai sing lakya bufuro ke twlangjak hinui omni reply rok tini sing man layano o video ni bukhaktei norok lazara video nai tungni haino norok no selam sugani sasalang kok channel o omonang tini phaikya norok no reply na hani sin Mwnai Sanjana songna bufuro tlangnai bufuro sagnai rijangnai hinui nongni bagai sang to an mo channel to bhaidi bangki nong sumung rong ni no ang bike cancel khani nong ni je kok sumoro no biking ko nai tine nai salo chin Mwnai Sanjana tlangkha banglore hasteo tlanglakya jotono sogujak bin family rok te chinta porjong sogujak te chinta bisal jong sogujak jong to bon through to sin laimani hediba chinta bisal jong ni borong ni tise chin Mwnai Sanjana no oske jong suwa lakya bong je borong ni share khai mong bai borong ni je mangpili hoite ni video share khai ma bai sing bono nukha borong no jong tamo sanai belai belai kaina hambai mane ribaya oro sini Tripura sarok ni ekta rok bo kebang mano sogilajak kebang man thanglajak chini Mwnai Sanjana ni airport jora tunani bagui borno blackino hambai mari o tamninge borok jotono nai joton pre khlai borok bo os jora thangai akui tuniri lekya kebang mo content creator rok tongo osuk jora thangai tuniri mani yagulo jotono suri lai hole ke chini Mwnai Sanjana no tesi kifili phaitu kaham kereng khaino agina hekinyo bo je bini live naithokai ngui chongmani mahikin tesa kifili phaitung hunai aboni bagai nyo norok bo jotono surila jisi Mwnai Sanjana ni bagai tamne hingkai naina jisung osuke bono para rang thumlai ka bazar rang thumlai ke Mwnai Sanjana ni sagno erna bagai bono kaham kereng taisa pilala sung thasa kai tunani bagai hingkai tak to thangyo paikha bo banglore thangai paimani yagulo bo norok tabo bono please pray khlai bo taisa kaham kereng kanyo chini hastiwa phai sokpai akoi buibai mane ke family ni borok bai joto banyo taisa kaham kereng kai sung thasa ke naithok kai matong tung hunai Kisah sing norok nang video phunok riwa nang sinta bisal ni borok je airport thangi sogoi sin Mwnai Sanjana no tlangna naimani o video ro kisah naleji jotona phungam ge je china airport jara je phaiye chona lamsoi honai rongna sing tor ise borok biskang sing jotona hambai ri pelia ani video ni bisingte je ora phaiye chona lamsoi ro phainai rongna je takuk bukuk je ora nini ani hiya goi joto thancha khai phaiye chona lamsoi ro phaika je airport jara bono ani bakhabai pipelia hambai sing to kaisa no mung rumoi kebono sing saimia hambai roi jotono eglogeno berla pipelia hambai Osungno tinini video norongno je update mani sin Mwnai Sanjana tlangkha banglore hasteo je norok comment kai singlaiman bufur tlangnai bufurong kana nei tauk to tikta mahe da basung to chudon palkai tesa pray khlani sin Mwnai Sanjana ni bagi okon kok tesa norok no sajago norok comment no khainan ta pokdi tai like rok share rok khaijani ta pokdi sungno kok tebo ketal norok update man tongna sin Mwnai Sanjana through tibo tik kebang ma chini ortam cholitong altirong nanya bagi an channel no subscribe khanya ta bagi manake sasalang kok channel no subscribe khai thangnani ta pokdi hambai osungno kok tinini bagai